Pangula Katang di Desa Lehole, Kecamatan Parbuluan, Kabupaten Dairi, Marsak ala Argani uga diluati. Pakorhon Argani uga non gabe gumodang dos sudah hepeng ni Pangula lau manuan Katang. Nasalelengon saya ditagam roha do holan hopi gogo ni porlaksia tano Dairi. Hape niada kolak kopi, godang do aka Pangula diluaton na manuan aka ikau. Tarhira Katang, tomat, kol, lasiak, dohot akana asing. Amang Moses Pasaribu Pangula na ditopok Toba TV di Porlak na di hari Kamis tanggal 10 na salpu, pasahat arsak ni rohana. Didok nasida ala Argani ugan nuaingon gabe sosadia do gogo ni Porlak na dapok ni nasida, dibayan godang ni hepeng na kaluar lau manuhur ugan. Mangihuton na somal boy do dapok ni nasida saton gogo ni tano sarate sian sahali parsuanon. Kami sebagai petani ke depannya supaya pemerintah juga melihat keadaan termasuk daerah kami ini bahwa pupuk subsidi ini sudah susah, bukan hanya susah berat untuk mendapatkan pupuk bersubsidi ini. Jadi dengan itu kami harapkan kepada pemerintah supaya paling tidak melihat harga-harga daripada komoditi. Karena pupuk bersubsidi seperti yang saya sampaikan tadi sudah susah berat kami dapatkan. Jadi kami harus beli pupuk yang swasta. Jadi ini sangat menyakitkan bagi kami. Jadi harapan kami dari petani supaya pemerintah juga melihat ini dan mempertimbangkan ini. Kirim dorohani nasida anggiat boy parroha honon ni pamareta Argani uga diluati asabuy nian gumudang dapok ni Pangula sian gogo ni Porlakna. Sian Dairi Toba TV mabaritahon.